milyarlarca galaksiden bahsettik. İnsanın hafızası alamaz dedik. Ben bugün saymaya kalksam ömrüm yetmeyebilir 400 milyara kadar saymayı. Bunlar dile kolay. Güneşin bugün kütlesi dünyanın 1.303.000 katı. Yani şimdi bu rakamlar böyle konuşurken biz böyle kocaman kocaman konuşuyoruz. Fakat diyoruz ki Allah indinde bir hiç. Bu kadar büyüklük, bu kadar azameti konuşuyoruz. Hiçbir yere sığmadım. Mümin kulun kalbine sığdım diyor. Biz bunu nasıl anlayacağız? Hem bu kadar kütlesel bakarak, maddesel bakarak hiçbir şekilde hesaplanamayacak bir şekilde. Bugün evrenin haritaları çıkartılıyor. Haritalar afaki. Çünkü gidip kimse ölçmedi. Eline bunu bir cetvel alıp zaten ölçemezsin. Gidip bir cihaz yapıp, bir uzay aracı yapıp evreni de tarayamazsın. Demek ki burada maddenin ötesinde, fiziğin ötesinde zaten bir mesaj var. Fakat o hiçbir yere sığmayan, mümin kulun kalbine sığan nedir? Nasıl anlaşılır? Biraz evvelki sohbetimizde kalp kelimesiyle şuurun anlaşılması gerekir. Bedensel bir olay değil. Beden çürüyüp gidecek, toprak altında yok olup gidecek. Ne yürek kalacak, ne karaciğer, ne böbrek, ne bilmem ne. Ayrıca yürek nakli de yapılıyor. Yürekteyse hadi senin şuurun benimkiyle mi değişiyor? Neyse o konuyu geçelim. Kalp şuurdur. Şuur Allah'ın esmasının açığa çıkma halinde aldığı bir isimdir. Eğer sen şu anda varlığının Allah esmasından ibaret olduğunu, onun dışında ben diye ayrıca bir varlık olmadığını hissedip yaşarsan, o zaman yaşayan kendisi olur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir hadisi var. Diyor ki, zerre küllün aynasıdır. Zerre senin şuurundur. Senin esma bileşimindir. Allah'ın sende açığa çıkartmayı dilediklerine uygun olarak oluşturduğu fıtrat dediğimiz yapı senin beyin programındır. Bizim tabirimizle konuşuyorum. Dolayısıyla şimdi Allah her bir birimi hangi amaçla, yani hangi esma özelliklerini orada açığa çıkartmayı murad ederek, dileyerek yaratmışsa, ona göre sende bizim dışarıdan kişilik dediğimiz olay meydana gelir. Eğer burada kendini açığa çıkartmayı dilemişse, buna dinde hidayet denir. Eğer sen kendinin farkındalığında değilsen, varlığının hakikatini fark etmemişsen, bu da dalalet diye anlatılır. Dalalet zorunludur. Çünkü bütün varlık, kainat, çokluk dediğimiz şey bu farkındasızlık üzere kurulmuştur. Farkındalık zaten, yani tekliğin yaşanması zaten kendisi tekliğini yaşıyor. Farklı esma özelliklerinin açığa çıkması için çokluk olayı olması lazım. Çokluk olayının olması El-Mudil isminden kaynaklanır. El-Mudil isminden varlık meydana gelir. Daha sonra dilediğine El-Hadi isminin manasıyla tecelli eder. O Hadi ismini onun kompozisyonunda öne çıkartır. Hidayet dediğimiz olay meydana gelir. Hidayet dediğimiz olay ne kadar güçlü ise sonunda ben kavramı ve benlik kavramı o kişide kalkar. Kalktığı andan itibaren biraz evvel bahsettiğim görür gözü, işitir kulağı, söyler dili, tutar eli olur. Biz buna dışarıdan takma isim, hani isim meraklısıyız, isim takarız, veli deriz. Kişi veli olmaz, veli Allah'tır. Allah Hadi ismiyle orada tecelli eder, velayet dediğimiz yaşam meydana gelir.
Yani bu konu bayağı gidecek. Oralara girmeyeyim. Sonuç, biz Allah kelimesini özel olarak kullanırız. Ayrı özel bir anlamı vardır. Ve gerçekten Allah diyebilen er veya geç cennete girer. Buna iman eden cennete girer. Ve o mümin kulun kalbi de o zaman şuur diye. Evet. O mümin şuuru otomatikman küllü yansıtır. Küldeki özellikleri yansıtır. Çünkü küldeki bütün özellikler cüzde, zerrede vardır. Zerrede vardır. Zaten holografik evren gerçekliği ve holografi gerçekliği de tümeldeki bütün özelliklerin her bir noktada bütünüyle varlığını söylüyor.